dushimiye perezida w'abatwari yaduhaye agaciro cyane. Sima mukuru w'ekika nitwe yatuhereze kitinisa. Iyo ataza kuko aduha wenda sinzi ibyari kuba. Hanyuma kuri yabura kutuyakire byane biza kuguma. Turihanganisha ababyeyi ba mwene data Nkurunziza. Twagumya family ya Nkurunziza. Mwihangane. Mbase guma. Turihanganisha abavandimwe be barimo Ndayishimiye. Twagumya banyabuzare ninga barumuna n'abakuru be baramu Ndayishimiye. No kuvuga ngo Ndayishimiye niwe mucuranzi wageze hano nka mbere y'abandi, niwe watumye dukunda senti. Ndayishimiye niwe yijiraha wo kubanza nitwa Katukundi Somurumo. Rero wihangane kandi ukomere. Ndayishimiye giro kuguma. Turihanganisha amatorero yose yavugirije ndetse n'itorero Inzira y'Ukuri. Twagumya amakanisa gona giyakozeremo mu rumo gwo kutere nanga na nege kanisegi. Mwihangane. Mwena mbase guma. Turihanganisha abacuranzi bagenzi be. Nitugumya bateze benanga mwena. Abacuranzi tugira ubumwe, nza ntekereza ko ari twe ba mbere bagira ubumwe kurusha n'abapasiteri. Abatezi benanga twino bumwe obunkutekateka ngo n'aba pastors ni babasa kuba batabwine. Kuko twebwe iyo umucuranzi ageze mu ikanisa tumuha senti, ariko sindabona abapasiteri baheze wabo umupasiteri waje ngo ayobora amateraniro kandi yaje. Abo kubitwe omutezi wenanga kwa kwijara musya itwe twate nanga tujimuhereza izobe ryo atere nanga. Rero mwihangane. Mbase guma. Ndabizi neza ko ndimo kuvuga mu rwego rw'abacuranzi atari abangaba gusa n'abandi na Kivale ndetse n'ahandi. Ndiyo ningamba omwizina ry'abatezi benanga aba n'abandi ababire ni bamanya bona. Mwihangane abadukurikiranye. Nimwe mbase guma. Soza tukendera twebwe murabizi ko tuvugisha amaboko tuvugisha akanwa. Itwe emirimo yitu neyengaro nimwumva navuze nabi mutubabarire. Kandi twagire cya turabaho tukagamba ebitari byo mutusasire. Nkurunziza ndamuvugaho ijambo rimwe. Inza kumugambaho ikigambo kimwe. Nkurunziza ni imfura. Nkurunziza ni sawa. Ejo bundi nasomye igitabo kirambwira ngo imfura zo mu isi nizo Yesu azayishimira. Ngwamamanzi ago munsi rahanga ndwari kwesimsa. Somye kandi muri Bibiliya nsanga Bibiliya iravuga ngo umuntu niyita umukiranutsi aba yise Imana nyakinyoma. Ngo wayeta oikirire noba no yetarahanga umunyabishuba. Mu yandi magambo iyo uri imfura birangi. Ebugambe bindi waba oryemanzi ebindi. Hanyuma Nkurunziza twamwigiyeho ibintu byinshi, no kuvuga ngo naje ndi mu bacu nije apotere waba acuranga. Nenye orukurra bantaba. No kuvuga ngo iminsi yose maze muri Mbarara Nkurunziza ashobora kwinjira mu giterane gitangira ku wa gatatu akageza n'iyinga atarakenera no kuja kuri piano. Nkurunziza ni wo muntu wabere na yecureza habaryo ruterane oshanga takurwana ngo azari keyboard. Niwe ndangu wasomye rya jambo rivuga ngo wicisha bugufi Imana izomuzamura. Niwe orokomanye kigambo ngo wayecureza arahanga nakwimusya. Kuja kuri piano no kwinginga hafi kurakara. Waza kumuteka na keyboard otandika kumweshengereza. Kandi yari umucuranzi mwiza. Kandi ariyo mutezi we nanga kandi murungi. Ubufura bwe kandi obumanzi bwe niwe mucuranzi twebwe turi imfura cyane, ariko iyo tugeze ku ifaranga abapasiteri barabizi namwe mwese. Itwe mamudukoroze twabani tukorana no kutere nanga tukayikaha sento mu kanisa kushashura esente yabe tarebekire no sanga itwe bamwe tugumere. Ariko Nkurunziza niwe mucuranzi ejo bundi bonga ifaranga mu kazi aravuga ngo we ntakeneye kuvuza. Kandi we ijo bamwongere sente yabagira ngo takwenda kutera. Abacuranzi twese ukuba bose turaziranye ko muza mumugira iwanyu ndabizi uku nuko.
ababona nitubimanye kanisa ko mukumukwata buri omwe nitubandi tubimanya hanyuma dusoza twendera Nkurunziza tumwifurije uruko ry'abera twamwendeza icumuro kirungi cy'abarikwera barahanga akantu gatoya hariho ekitwinaha dukeneye kubera ko turi gukurikiranwa n'abacu dufite ubutumwa bubiri bwa bagenzi bacu. Ubutumwa bwa mbere turabukorera ahangaha twifuje kwifatisha ifoto n'ababyeyi hano. Ubutumwa bwo kubanza nitwende Kishani na family n'abazirebe, hanyuma ubundi bwa kabiri bw'abacuranzi twese tuzogera iwabo mu rugo. kandi ubutumwa